Diolch, Dili. Thank you mawr. Thank you. Amser bwyd. O'n i'n gallu arogli fe pan o'n i'n dod mas yn stafell felly. Gaethon ni bwyd Indiaidd neu curry. Iechyd afos. Pen blwydd hapus i'r ddau na chi. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Birthday boy. Ni'n heiddi hwn ar ôl heddi. Yndan. Os o'n teimlo'n eog am y peth o gwbl. Na. Fi wedi rhoi gormod ar yma'n hat. Very nice. O, fe iawn i'r bwyd. 2, 3. Di gath ei gyd. O, chutney fi. Mae gen i gardiau fan hyn a mae yna rhifa ag enwa yn nhw. So dwi'n mynd i roed y cardiau chi yn ôl trefn yr rhifa. Nath o gychwyn off efo'r cwestiwn gyntaf yn reit hwylus, gofyn pa anifal ydy rhywun a ballu. Pa anifail fysa nhw a pam? Pawb i ateb yn ei tro. Arth. O, cydlu be. Gydw. Mawr a blewog. A erbyn y pedwerydd cwestiwn, oedd na lot o emosiynau o gwmpas y bwrdd. Iawn. Be ti'n edmygu fwyaf am y 4 arall? Oh, give it to me, sister. Na, dwi wedi dweud hyn llwyth yn barod anyway, ond dwi'n meddwl mae y ffordd wyt ti, ynde, o lle ti wedi dod, a dy gefndir di a bob dim, ffordd ti wedi troi dy fywyd rownd, ac y person wyt ti, mae'n amhosib bod rownd ti heb teimlo cariad, mae jyst cariad yn llifo allan o'n ti, o lle ti wedi dod a ddim wedi cael y cariad na, dwi'm yn gwybod sut ti'n neud o. Ie, dwi'n gwybod. Ti'n hollol, i ddefnyddio dair di, ti'n hollol amazing. Diolch. Dylan. Fi wir yn edmygu dy onestrwydd di a bod ti mor agored am bethau fel iechyd meddwl oherwydd mae hwnna'n rhywbeth, a pan eith y sioe yma mas, fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth holl bwysig i bobl o'r wlad i weld bod dynion yn gallu fod mor agored am iechyd meddwl, cos dyw e ddim yn digwydd digon aml. Arwel. Fi'n gweld ti fel rhyw fath o frawd bach mawr. Ti oedd yr un gyntaf ni wedi cwrdd yn y tŷ a fi'n cofio'r sgyrsiau cyntaf gaethon ni a o'n i'n becso amdano ti. O'n i'n meddwl, mae Arwel yn mae'n eitha sensitif, mae lot yn mynd mlaen. O'n i'n gallu gweld oedd y bendyn fisi. A o'n i'n meddwl, o'n i jyst moyn edrych ar dôl di, a fi'n teimlo erbyn hyn, ti di ffindo'r hyder rhywle i sort of just derbyn pethau, a mae ochr gwahanol ohono ti'n dod mas, a fi'n dwlu ar yr ochr ohono ti. Ga i just deud, just i fi gael deud yn rhan efo hwnna, mynd rhwng pob yn unigol. Fysa rai fi ddweud rhywbeth, ond fatha... Fi'n rhaid yn anodd. Carion, as you were. Ie, ti eisiau dweud? Na. Dwi'n meddwl na be oedd fwy na dim efo hynny oedd be oedd pobl eraill wedi bod yn dweud amdana fi. A illa bethau dwi ddim wedi bod yn teimlo amdana fi'n hun. Ie, jyst yn... Sut ydw i? Lla bod o jyst oedd rhyw realisation i fi na dydw i ddim yn... Pan fyddwn ni cau drws tu Ffit am y tro olaf fory, pa'n mynd i fi crio? Y profiad mae gyd. Yr hwyl da ni wedi gael. Dwi'n wedi chwerthin, dwi wedi chwerthin, ond dim bob un weekend. Basically, dwi wedi chwerthin
am 7 wsos. A dwi wedi cael 4 ffrind amazing. Hynna fyddai'n mynd o yma. Teulu bach ni di hwn. Be ni fi crio? Teulu bach fi di hwn. Da ni yn deulu bach wan. Dwi'n bos di hwnna'n ateb iawn, ond dyna'r ateb sgynnau. Dwi wedi bod yn poeni na dydw i ddim wedi bod y person dwi eisiau bod. Ie. Ti moyn ni'n dod nôl ato ti? Wsos nesa. Fi'n credu i fi cyn dechrau hwn o'n i genuinely ddim yn gwybod beth oedd yn ffawd i. A oedd rili angen hwn arno fi. Cos o'n i'n meddwl, mi eisiau rhywbeth i newid, ond fi ffili wneud ar yn unan. So felly, be fi'n mynd i gymryd gyda fi, a so moyn y drws na gai. A fyddai'n cymryd chi i gyd achos, genuinely, hebddo chi, so'n gwybod fel beth byddai'n digwydd i fi, a fi genuinely teimlo fel bod chi gyd wedi achub fi. So diolch. Y pobl, y profiadau, be dwi wedi ddysgu, yn amlwg mae'r rŵtin newydd na mynd i fod yna, sydd yn gwella fi'n hun. Mae just... Mae jyst bob dim, dydi. Symud ymlaen, mae jyst yr newidiadau bach na, dydi. A fel chdi'n dweud, mae jyst y cam gyntaf na i... Mynd i benni hyn, ie. Ie, na, dwi'n mynd i ddweud yma. Na ddweud i sut i'n enodd. I fi, yn amlwg mae'r tîm yn lle sbesial yn dydi, a mae o'n lle dyn ni efo lot o ysgofion, dyn ni wedi cael profiadau anhygol yma. Ond yn y bôn, brics a mortar ydy o de. So pan dyn ni'n cael drws na, mae pob peth dyn ni wedi gael o fan hyn, mae yr atgofion, y perthnasau sydd ganddo ni, y tools sydd ganddo ni, pan dyn ni'n cael drws, dyn ni'n mynd â hynny gyd efo ni. So mewn ffordd dwi'n mynd â bob dim o Ffit efo fi'n dydw. Ag just rhan nesa'r siwrna di hwn, de. Penod nesa, dyn ni fel ma wan dydan, a dwi'n mynd gweld dim rheswm i hwnna newid. Fedri di fynd drwy bywyd yn meddwl yn rili uchel o rywun, medru a dim deithio nhw, ag mae bywyd yn fyr. Dwi'n mynd yn emosiynol. Mae bywyd yn rili byr. So dwi'n meddwl mae'n rili bwysig gallu deud wrth rywun beth ti'n meddwl o'n nhw, a mae'n rhoi gymaint, y pethau oedden nhw'n deud wrtho fi, mae'n rhoi gymaint o boost yn dydi. A actually, mae gweld y hyn drwy'r llygad rhywun arall weithiau yn rhywbeth hollol anhygoel i wneud. Bydd y cinio olaf pryd ola ni efo'n gilydd yn fama rwan de, ond dyn ni'n mynd i gael lot o prydau efo'n gilydd. Yndan? Da ni dod i ti chdi? Oh my god, thank you! Address. Aw. Mae wedi bod o ddifyr, ar gymaint o agweddau gwahanol. Yn amlwg, 2 ben blwydd yn ystod y ben wythnos, so da ni wedi cael yn bach o ddathliad. Wedi cael wneud abseilio, sy'n rhywbeth na dwi erioed i wneud o blaen. Ac, ie, mae wedi bod yn eitha anodd ar adegau fyd o ran emosiynau. Ac, ie, meddwl beth sydd i ddwad. A rhaid i pawb rhwng mynd yn ôl i bywyd normal nhw. Yn hapusach ac yn gwybod, efo'r tools ma'n gwybod be i wneud. Be ti'n meddwl sy'n digwydd penwythnos nesaf te? Dwi'n excited am wythnos nesaf. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael lot o hwyl dy Gwener. Yndan.
So os di'n gwall a make-up, hyn dwi'n mynd all, os di'n gwall a make-up, da ni gael, dim bod ni'n prodi ar yn byd, ond da ni gael trial o make-up. Dwi'n yn gwybod os gael ni trial. Ie, dyna, dwi'n gobeithio gai, achos... Y trial, ie, neu siw bod chdi'n edrych lashes a falle. Oh my god. Dwi'n mor excited i just teimlo'n ddal. Cos dwi'n meddwl... Dwi'n gwybod dwi'n mynd hyll. Ond dwi'n gwybod dwi'n mynd hel, chwaith. Ond dwi'n gwybod hefo make-up, allai edrych yn ddal. So dwi'n edrych ymlaen at gael make-up neis, lashes, roed contacts i fewn. Nes i ni siwr bod chdi'n cael yr moisturiser conditioner cywir a falle does. Gysio beth... Boes gen i am pethau fel yna, dwi just angen torri wallt. A beth am y lots yna? A'r lots yma. As in just, ie. A ti'n mynd i'r dim bod chdi ddim, ti'n mynd i'r gymaint well efo hwn jyst i trimio. Dwi'n edrych ymlaen i weld beth di'n hwysa, beth di'n mesuriadau falle, ond dwi'n teimlo fatha bod fi di ennill yn barod. So dwi'n meindio beth sy'n mynd i ddod allan ohono fo, achos dwi'n meddwl o ran iechyd meddwl a falle yn enwedig hwnna ydy'r lefel dwi wedi bod yn pwysleisio fwyaf, a dwi'n mewn lle gwell rwan a dwi wedi bod ers blynyddoedd maith. Fi'n stryglan heddi oherwydd fi'n gwybod, so'n mynd gytre, cos mae rai fi fynd nôl i bywyd go iawn, a mae fe fel dod fan hyn yn rhyw fath o ddihangfa i fi, a fi just... Fi'n dredo gadael. Dredo gadael chi, ond dredo mwyaf actually mynd nôl i bywyd go iawn, cos fi fel ar yn y bryd, a I could go either way. So na beth fi'n stryglan dy mwyaf, na phan fi'n fel i fi bore yma. Oes rhywbeth fedrwn ni'n neud i helpu? Na just cadw mewn cysylltiad. You know, obviously fi'n gwerchu wrth nos anyway, ond... Ie. Fydd o'n bach gwahanol wrsos nesaf bydd. So, da ni'n mynd i fod efo'n gilydd, ond ddim yn y sefyllfa yma. So, eisiau bod o'n bach o fath a phase out mewn ffordd. A nawr fi gorfod bod yn big girl a fi nôl i bywyd go iawn pob wythnos. Pob penwythnos. A ma' hwnna bach yn scary i fi. Hwn yw'r anoddach i fi, fi'n credu. Ie. Just a popeth yn dod i ben o ran beth i ni di cael o ran y profiad yma. Ond cofio ti wedi cryfhau esdoes di yma? Be sgen ti rwan, oedd gen ti ddim pryd hynny, da? So mae gen ti'r holl tools yma, mae gen ti ni, ag ti ddim yr un lle ag oedd ti. Na. Ti ddim yr un person ag oedd ti. A dwi'n gwybod ti'n dweud ti'n mynd nôl i bywyd go iawn, ond ti'n... Person wahanol yn ti'n mynd yn ôl. mynd â fersiwn newydd ti i hwnna. So, mae gen ti penod newydd rwan, does? Oes.